Hi, family members khan. Aji ahi de. Hi, long time na. Bishi deri dikha nai na moikhan. Kobo etu kile. Aji toh kineka dikhi ase sabi. Kola laga color alag. Face laga color alag. July mahina toh ki hoise najane. First week of July toh ami journey jaise. Iman tired hoi kena. Moi koi dise apni khan ke kineka hoise olop toh etu aise. Sat sat aro etu bi koise hospital te boise na. Ami bimar nohoi. Dada olop jokhom pa para hospital te boise, tai logo boise moi bi hospital te. To iman khushi pai kena apni khan ke moi tu hospital te boa toh bhal bhal kha loa khai kena AC te boi boi kena boga hoi ase, sundur hoi ase. Mosto hoi ase, KG bi 52 uthise, koina koi thaka toh iman loss. Right after tate para ola piche te toh, aro moi achanak para ghor shift hoi jaise. Ghor toh one week pura shift hoise, Monday to Saturday. Toh sob manu para jane ghor shift kura time te kinaka dukh pai, kinaka pola poli kore. Moi laga theng bi he, etia tu chui chui ulai ase. Bishi chapa bole bi napare. Blister bi ulaise. Enaka finger te, enaka laga te, enaka te blister bi duita ulaise. Ekdam bola boli. Ai, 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 nakobi, ekdam dukh pa toh hospital te boa time te kha. Iman takat aha, iman mosto hoa toh sob khatam hoise, khatam jai jaise. Etia toh 50 bi puncha nai wala. Mola weight toh 52 punchi kena thakisile hospital te. Etia ekdam tired hoi jaise. Ekdam kobole nai. Hey, Saturday khatam hoise. Monday to Saturday. To Sunday toh, aro kali Sunday toh church aise. Aji hi rest kuri ase de. Ghor toh enaka jhamela, saleng maleng kurina enaka messy kurina rakhi ase. Hoile bi ki kuribo kona. Bitor te toh asti kuribo. Sob ana piche te toh asti kuribo kona enaka aji toh rest pai ase. Etu karne bishi families khan para aro friends khan para call kurina jana khan para toh ki hoise? Didi, apni toh kile video nahala hoise, ki hoise, ki hoise na? Enaka hudi thaka para ami, moi enaka hoise de, koi kena janai di ase. August te toh eni para tak ekta duita hoile bi hali dibo. Khushi pai ase, kun kun para view kuri ase, aro ki hoise upload kuribi ena koi thake, etu khan ke bi thank you very much. Ekta duita August te toh ahibo, etia toh eni bishi kam dusra nolaise koile ahibo, etu sai thakibi. Toh ami ekdam energy sob khatam. Sunburn iman khaise, iman kotha bi kuribo napare. Sob blister bi ulai ulai kena dukh paise de. Hoile bi apni khan ke moi enaka thaka para video upload kura nai de kobole aji toh ahi kena apni khan ke kotha koi ase de. Next time look kuribo.